Dai ni na kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 13, daw kaji 31 kaw nna 35 htum hta na rai nga ai. Ga shadawn kaga mung, Yesu shanhte hpe kahtap tsun mu ai gaw, sumsing lamu a mungdan gaw, yi hta hkai ai chyinghkrang tum hte bung nga ai. Dai gaw tum abaw shagu hta kaji htum ai tum rai nga timung, kaba wa jang, shat mai lap ni hta grau kaba wa lu ai rai nna, hpun tai nga ai hte, ntsa malen na u ni mung, de a lakung lakying ni hta sa dung nga ma ai, ngu mu ai. Ga shadawn kaga mung, shi shanhte hpe tsun mu ai gaw, sumsing lamu a mungdan gaw, numsha e la nna, muk shadung dang masum hta bang dat wu yang, mahkra hte hpe shawawm dat lu ai matsi hte bung nga ai, ngu mu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Yesu Hkristu gaw sumsing mungdan a lam hpe ga shadawn law law hte anhte hpe hkaw tsun dan nga ai re. Hpa majaw nga yang, sumsing mungdan lam hpe anhte galoi mung dum chye nga lu na matu hte, myit shingran let manu shadan nga lu na matu rai nga ai. Dai ni na aten hta anhte shinggyim masha ni grau nna, Myanmar mungdan kata na masha ni gaw, tinang a mungdan hpe nga mu nga mai hkra, galu kaba hkra, ngwipyaw simsa hkra, n lu gawgap nga ga ai majaw, anhte yawng gaw jam jau jam hkau hkrum nga ga ai re. Anhte gaw mungkan byin ra hta myit ru myit tsang let sha, sak hkrung hkawm sa lai wa nna, hpang na prat hta mung, sumsing mungdan a chyeju shamat kau ai re yang, anhte masha tai ai lam gaw sum kaba rai mat na sha rai nga ai. Sumsing mungdan ngu ai gaw, mara galaw shara mung n nga ai, myit ru myit yak lam mung n nga ai, si hkrung si htan lam mung n nga ai hte, Karai Kasang hpe myi man jaw mu lu ai shara rai nga ai. Sumsing mungdan gaw, hkum tsup lam, simsa lam, ngwipyaw lam ni hte hpring nga nna, kamsham ai masha ni a matu laksan Karai Kasang lajang da ya ai shara rai nga ai. Ndai mungkan ga a ngwipyaw ai lam gaw jahkring sha rai nga ai. Sumsing mungdan a ngwipyaw ai hte hpring tsup ai lam gaw htani htana rai nga ai. Dai re ai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte mung Karai Kasang a sharin shaga ai mungga lam ni hpe hkan nang hkan sa nga let, sumsing mungdan a kashu kasha ni byin tai lu hkra, shakut shaja sa wa ga law. Yawng hpe Karai Wa shaman ya u ga.